Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Vinaka, vinaka vakalevu. Dou bula mai Australia, dou bula mai Amerika, dou bula tale ga mai Niusiladi. Vinaka vakalevu na sema mai. Dou bula tale ga na sema tiko mai Viti, dou bula mai Navua, dou bula mai Labasa, dou bula vinaka na sema tiko mai na vualiku i Viti. Tavua, Rakiraki, Ba, cola, cola vina. Dou bula na kona, takona Lavonu vakarorogo tiko mai. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Vei kemuni na sema tiko mai, vinaka vakalevu na rogoca na kaci malumalumu e gole tiko yani mo ni sema mai na yakavi vinaka nikua. Sa oti tiko qo na 8 ena 13 na miniti ena siga Vakaraubuka mai Viti. Qo sa matai tiko ni siga ni vula o Okotova, na vula i Balolo Lailai. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Qo se siga Lotulevu tiko qo e Amerika, vei keitou qo i Hawaii sa oti tiko qo na 10 ena 14 na miniti. Marautaki ni o ni sema mai na yakavi vinaka nikua ena dua na veitalanoa totoka eda na veitalanoa tiko kina kei na noda vulagi dokai, vulagi iTaukei sureti tiko mai me gole mai me mai talanoa vei keda ena so na ulutaga totoka sara me baleta na vanua vakaturaga o Nabukebuke. Au nuitaka ni o ni a marautaka tiko na veitalanoa ena vula sa oti eda gade tiko kina na vanua vakaturaga o Serua. Ia na loma ga ni dua veimama na aua se qai oti qo, eda gade sara ena koro yawa e loma ni delana, ena koro o Naraiyawa, ena icavacava ni vanua vakaturaga o Nabukebuke. Ia nikua eda na siro sobu tale mai, eda na gole sobu mai ena uciwai na Waidina, meda gole sara ki na koro o Waivaka, na icavacava tale ga ni koro ena yasana vakaturaga o Nabukebuke, rau sema tiko kei na vanua vakaturaga o Naitasiri. Drodro toka na yasa ni koro, dua na uciwai drokadroka vinaka, kudukudua nako. Vei kemuni na sa lesu mai na mosi, o ni sa kila na koro qo Waivaka e toka dua na kena wavu rairai vinaka, qai toka e bati ni wai na kena koro. Ia, au na sega ni dodonu meu talanoataka na koro qo, Ni dabe sara tu ga qo na marama, ena cavutu mai ena koro rairai vinaka qo o Waivako. Vei kemuni kece na sema vakadra e Waivako ni sema tiko mai ena yakavi nikua, Nubula Nakwa. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena gauna nikua. Meda sa na vakabula sara vei na noda marama vulagi dokai, Nubula Nakwa Tako, qasenivuli Kalara Likuseniua Drau. Vinaka vakalevu. Nubula Nakwa, noqu isa, Doctor Tarisi Vunidilo. Vinaka vakalevu sara noqu isa. Se bera mada ni ko vakabula ya vakararaba, au na via dolava tiko noqu vosa ga nikua ena rua na tiki ni vosa. E dua au sa cauraka mada na macawa sa oti, e vaka koto ga na kena rorogo. Mai vei iratou na wekada na China, e dua na malanivosa eratou dau kaya vakalevu. Ena warai ni ko kila na vanua ko bau tiko ke, kevaka mo warai ni kila mada na koro ko cavutu mai ia. Ena warai ni kila na vanua ko bau tiko ke, kevaka warai ni kila mada na koro ko cavutu mai ia. E dua na nai. Na kena ikarua, ke mani biu vata na koula na daimani era tu e dela ni vuravura vata kei kora ka ra tuva na loma ni qele, e warai ni tautauvata ka, e warai ni sivia na nako. Ke mani biu vata na koula kei na daimani e tu e dela ni vuravura vata ka tuva na loma ni qele, e warai ni rau sivia na nako, na dina. Vinaka vakalevu. Au taura na gauna oqo meu vakabula tiko vei kora na Vunivalu, na noqu turaga na Tui Namosi, koro ko Lavo. Nubula saka noqu turaga. Au vakabula tiko e dela ni yavu ena Bukebuke taucoko, na noqu yavu, yavusa na Bukebuke, dela ni yavu. Ratou na lewe ni yavusa na Bukebuke ratou vakacakacaka e Suva, vakabula tiko ya vei kemunu raraba. Au vakabula tale tiko na taudaku ni yavusa na Bukebuke, na veiyasana e 14. O kora ra mani rawa ni vakarorogo tiko mai na vagala nikua. Me vosoti keitou tiko. Keitou sa na veitaratara tiko vaka na vosa vaka na Bukebuke, na laqu a vaka na Bukebuke. Ni vosoti keitou tiko ia na bogi nikua. Au marau vakalevu, au vakananau vakalevu na tiki ni gauna oqo ena mai soli vei au. Mai dua noqu caulada. Me baleta tiko na toso ki na noqu yavusa ko na Bukebuke, se na yavusa ko na Bukebuke. Au vakananau vakalevu vei noqu isa. O keitou mai na Bukebuke, e dredre vei keitou me keitou cavuyaca. Io, sa na cavuta tiko na yaca ni noqu isa. Vinaka vakalevu noqu isa. Doctor Vunidilo Nau, sa marama ni na Bukebuke na noqu isa. Vinaka vakalevu noqu isa, Tarisi Vunidilo, Doctor. Vinaka vakalevu Lavo na watina, na turaga, na vugaqu. Vinaka vakalevu Lavo, na veitokoni tiko na marama ni, marama qo sa vamarama tiko, sa vataukena tiko na yavu mai na Bukebuke. Vinaka vakalevu na veitokoni. Vinaka vakalevu na kena yavutaki mai na vakasama qo me rawa na veiwasei. Baleta tiko na nodatou vanua ko na Bukebuke. Vinaka saka vakalevu. Vinaka. Au sa na vosa tiko na yava na Paula na taro e sa ma vakarautaki tiko qo, e vakauta tiko mai o Doctor, noqu isa o Doctor Tarisi Vunidilo. E baleta na gala nikua. Mate mada nikua, au na cauraka tiko na vanua ko cavutu tiko mai ia. O yau, au marama ni koro ko Waivaka, na yasana ko Namosi, vaka sa cavutu tiko ya. Na noqu koro e koto vaka na yala ni vanua ko Naitasiri, ratou na wekaqu mai Naitasiri, na vanua tale e cavutu mai ia na buqu, na tinai tinaqu. Mai Naitasiri, o Naitavuni. Io. Vata na kena yalayala vata ni yasana ko Namosi. O yau, au na noqu mataqali, au kilai na mataqali o Nabukebuke, Nabuacoko, Tubanasavu, ena yasana ko, na yavusa o Nabukebuke, ena noqu cavutu o yau. Na marama na tinaqu, ena marama ni Nabukebuke tale na, ena koro ko Navuniasitu, ena Sigatoka. Na noqu tubutubu turaga, turaga tale ni Waivaka. Rau veiwatini ira tale tiko na vakaveiwekani vata na marama noqu itubutubu na tinaqu. Vinaka vakalevu. Cavu sara mada na noqu tubu, au tubu tiko na koro ko Waivaka, me yacova sara noqu yabaki ni vuli. Ia na noqu koro e 4 na maile mai na koro ni lotu, na kena yawa. Ena gauna tekivu volia, o yau vatau yau e koro ni lotu. Na gauna sa ra tiko na marama sista, ko ira na missionaries. Au vuli mai ia me yacova ni yabaki kalasi 5 beka. Yacova na kalasi 5, ratou sa biubiu mai na marama sista, sa mai veitauria na ko ira na turaga ni vanua. Ko ira na qasenivuli iTaukei. Au mai volia me yacova na kalasi 7 mai na noqu vuli. Au kila vinaka na veiyasana. E liu se dredre na veibauyaki vaka na noqu sala ko na mosi. Se sala dua, sala ose, baubau. Ke rawa na bau mai ke waidina, me bau mai ke mai volitaki, volitaki na kako, vodoki mai na bilibili, ke vodoki mai na idini cavu. Ine na gauna se bula voli mai iko yau. Vuli se ma oti na saga ni vuli mai na mosi na primary, se vayacova na kalasi vitu, se ma tukuni vua noqu tubutubu. Au se ma na wari rawa ni toka vaka na qoi. Au nau lei, tou veivosaki mada baleta au sa vakila vakataki au niu rawa ni rawati na, au rawa ni toso noqu vuli. Dara koya vakauqeti au na noqu rai, na noqu rece na noqu vanua na Bukebuke. Au rece ni gadrevi vakalevu ia na veivukei, veivukei. Ia. Baleta ni se bera tu na vuli, bera tu na, beka na qaravi ni tamata vakavuniwai, na veikoya kece vaka na nai. Au se ma kaya vei rau noqu itubutubu, ia kemunu na wekaqu na gauna nai. Mo rawa ni vakila tale na veiyasana e vuravura taucoko. Na vanua vakakoloni. Vaka e sa dau rai baleti ia nodra vuli na marama. Warai vakauqeti vakalevu ia nodra vuli na marama. Io. Kena e tiko tale na via na vakasama nai. Au se ma kaya vei rau noqu itubutubu. Nau, ke au na tiko vaka na qoi, au na warai ni rawati dua na koya. Au vakabauti mo saga ia mo vakabuli tale vua dua na vanua. Na siga ni sucu qo, au se ma na warai rawa ni siga ni sucu vata kei kemudou. Au warai ni via kani dua na koya ni siga ni sucu. Au na koya mo se ma vakasamataka e dua na vanua meu sa na bau ia, me vakasagai noqu vuli. Se ma koya noqu itubutubu io. Na siga tarava noqu itubutubu. Dua tiko na idini cavu mai vale. Bau mai na mosi, vakadua sara vaya, vakamuri mai na waidina, vakabau sara va na Rewa River, vakabau sara va na basagana sara mai na ililili mai Rewa. Vakerekere va na turaga bete, me kerea me mai vuli saka vaqo na luvequ. Me mai kalasi walu. Sa manako. Na siga tale nai, cavuka tale mai noqu itubutubu lesu tale ki na koro. Meu se ma kila tiko na yawa ni gaunisala nai mai na mosi, e bau sara ki na ililili. Bau na mai va na idini cavu. Keitou se ma wawa tiko mai noqu itubutubu marama, ratou na taciqu. Ma boya na noqu itubutubu turaga sa vaka o koya. Ra luvequ, sa ma na koya mai na turaga bete io. Na noqu levu ni marau na siga ya, au rawa ni tukuna rawa na noqu levu ni marau. Sa vakanakonako vua na Kalou. Ke qai tekivu na vuli, sa vakarautaki noqu yago se ma boke Rewa. Io. Na noqu vakanakonako sa vakerei mai na noqu ivola mai vei na korilotu vei Father, vakanakonako Father, ma toka mai na qasenivuli. Vinaka sara vakalevu tamai Kalara, na nomu sasaga, na nomu sasaga na vayaga, baleta na luvemu, o koya e dau sasaga. Vaka Father, e dau vosoti au. Au vavuli ena ililili mai Rewa, 1961. Au vasagai au vanai. Kemudou na vakarorogo tiko mai, kemudou na yavusa na Bukebuke. Na noqu sasaga, ni da dau sasaga, na Kalou e qai vakayacora vei keda na nona itavi o koya. Sasaga, vavuli ena ililili. Dou kila na ka qo e yaco. Qai matai ni gauna ni yabaki na, au vadabeca noqu primary, secondary entrance. Sa qai matai ni gauna mai na ililili Catholic Mission, me rawa ia na icocovi kau varawati. Au warai na ka ni mau tukutukuni au, au via tukuni tiko na qo na sasaga e donu me ta cakavi. Va oti na yabaki nai, va caka na itauvatutu. E soro kiti kora kece na lewe ni lotu ko Rewa na ililili. Sa ma kacivaki mai, sa vakau sara ko nau, sa vadabe colo. Ka ni marau ni vakaraitaki yani, vakaraitaki mai sa tukuna mai o Father. Ni vakaraitaki yani qo vei kemuni. Ni dua sara na, dua na icocovi qo sa qai vakadua me tauri Rewa, ena ililili. E mai taura sara tiko e dua na gone, e gole sara tiko mai na ulunivanua, mai colo. Sa tukuna sara mai, Kalara Elisabeta Likuseniua, tu cake mai. Mai ciqoma nomu icocovi. Qo na primary school leaving certificate. Ia na gauna nai, baleta e via nako toka noqu, vaka noqu maths e 100, noqu English ka vakavalagi e 100, noqu general knowledge e 100. O yau warai mai na taura mada tu mai na vosa vakavalagi tu mada na mai na koro. Sa vosa vasulu vei au ena gauna nai, kevaka o rawata na icocovi vaka na nai, mo rawa ni ko vakacakacaka vale ni tabacakacaka, vaka clerk, vunivola. Matai mada noqu sasaga na nai. But, au na koya vakauqeti au tiko mai qo na bula mai na koro. Na yasana na mosi, na cava o rawa ni cakava. Baleta qo era beci tiko na yalewa. Au sa na saga mada na e rua na koya. Saga noqu yasana, era raici au, vata kei au yalewa, na cava o rawa ni cakava. Vica na koya qo e vakauqeti au tiko mai na gauna nai. Ni qo, Na vuniwai, vuniwai toka qo, se manu mai vuli na gauna qo, keimami se warai, se dredre na veigaunisala. Oti na veitarogi, rawa na veitarogi, gole sara ki Ovalau, na iliili. E vei ke qo e Loreto. Ovalau, Loreto High School. Na vanua na ra bucani na gone yalewa ni veiyanuyanu, mai Toga, mai Samoa. Na via Oceania, e? Io. Vavuli vata vanai. Va form tolu vanai. Tolu, va, lima, ono. Ono, rawati na dabeca na Senior Cambridge, rawati na Senior Cambridge. Ni sa warai ni tekivu tiko, sa qai tekivu tiko na university. Io. Au via vakamacalataki. O yau, au dau taleitaka vakarua na science, au taleitaka tale na arts, English. Io. E lomaqu voli mai meu via qasenivuli, via vuniwai. Baleta ni vinaka tale na via na mathematics, na vika, vakalaga toka na science. Baleta tiko na noqu vu ni vakasamataka na vuniwai. Au via bau tale kei na koro, ena mosi, baleta dau dredre vavira mai na vuniwai, baleta koya gone veitaravi au. E gone Mataia, koya tamaqu Lada, gone vitamaqu. E gole sara ke ena bau levu, ena Nausori, me vavakacara mai na penicillin, me mai cula na koya na ganequ. Gauna sa mai qai yaco mai na koro, sa mai leqa na ganequ. Mai leqa ka o koya. Koya ne sa mai tarai au voli mai. Au via vuniwai. E warai qasenivuli, au via vuniwai, baleta e leqa tiko mai na koro na veiqaravi vakavuniwai. Oti. Era ma, na kemuni na wekaqu, na gauna na se leqa sara na qasenivuli vei na veikoro vakaviti. Taumada mai na nodatou yasana mai na mosi. Se dredre mera bau ia na qasenivuli, baleta se dredre na gaunisala. Ia na koya ta vakasamataki. Vakayanuyanu. Ia vaka ena mosi. O, au ni via bau ena mosi, dredre, well. Ia na koya yaco tu na gauna nai. Ia na tarai au tu na noqu bula. Oti mai na vuli mai Loreto baleta e koronivuli ni lotu Katolika era bucania na gone yalewa. Era bucania mera qasenivuli, taumada na qasenivuli. Na nasi na cava. Io. Okay, dau bau ya na sosomi ni Archbishop, dau bau ya vei keimami. Dau vakacivi o keimami. Me tukuni vei keimami na leqa ni vuli, na veikoro ni vuli taudaku ni koro vakavavalagi. Taumada koro na koronivuli na mission stations, e? Koro qaravi mai vei, na qarava na lotu. Dau kaya vei na turaga be taumada o Namosi. Na cava o vinakata mo vakacakava o koko, dau tarogi na turaga be. Father, au vakasamataka tiko au mo vuli vuniwai. Vakacava na vuli, vakacava o kora na gone mai Namosi, cei na vakavulici kora. Au sa vakasamataka tiko masu ia. Rogo na via vakamacalataka noqu itubutubu. O koya veimacawa rua. Veimacawa rua. Ni bau mai me vakataukisi, e talevoni tiko vei au me tarogi au tiko ya. Tako, vakacava nomu vuli? Bau naka tiko nomu vuli? Io, nau. Set tiko na koya kece. Naka nau. Na koya kece set, io. Veimacawa rua kece. Macawa rua kece. Bara dau kila na gone. Macawa rua, na noqu itubutubu, koya na talevoni yani e tarogi au. Koya ko drau leqa nau, drau masulaki au na. Oti. Koya na vosa sara na ni me na somi ni turaga Cakavodo, dau vavosa vei keimami. Vakamacalataka vei keimami. O cei qai vavakavulici kora na gone? Kora tu mai vei na veiyasana. Taumada mai Namosi, e? Mai na vala, e? Na mai yanuyanu, e? Sa manumanu itavi mo dau vaqaravi kora. Koya sa na e lauti au. Oti na mai Loreto High School, sa pai sara ki na Corpus Christi. Corpus Christi. Vavuli Corpus Christi me tolu na yabaki. Au vakaivola na 69. Graduate diploma in primary teaching. Vakaivola na noqu matai ni vakaivola. Kerekere, na gauna na sara ni veilesi na lotu. Bau sara bala vola ni lotu, au kaya vei iratou, au kerekere, au via lesi Namosi. Nene matai noqu lesilesi. Lesi sara Namosi, Namosi Primary. Oti, veitauria vanai, noqu matai ni lesilesi. Oti, yabaki rua mai Namosi, na leqa na koya tiko mai na bala dua na qasenivuli, na koya ni koya vakavalagi. Brother Boya, Clara Liku, rawa ni o gole i na bala. E wari koya mada na meu vakasama tale. Io, brother. Io. Au na bau. Oti na yabaki tarava bau i na bala, ena mai Macuata. A via vakavulicia. Au vulica tale me dua na yabaki, sara mai. Sa mai kerei mo sa bau ke na vala. O koya sa raica tiko na vala. Na vala mai Ba. O vaka qasenivuli liu ke. Okay. Au a kila qo ni na vakavuki vei au me kau vodo, a sega ni qo bai na vala. Tini yabaki tarava. Takitaki na yaya. Koya na vala, vacei na mau. Na mau tini na gaunisala. Kila sara, qo Miss Liku qoi. Miss Liku, o iko sa na vodo ose. No, no, warai, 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 warai ni vodo ose. Au marani ni taubale. Na igu noqu yaya na me vodo na ose. Me kau ina vala. Ni na vakarogo na gauna i liu na nai. Sa makita keimami lesi, keimami sa vakarogo. Vakalesi na vala. A dua na yabaki na vala noqu veiliutaki. Me kena dua na marama ni sista ni valagi, a lewe ni Australia. Dua o sista Nita, koya ga, e sista e liu mai Namosi, noqu qasenivuli mai Namosi. E tiko mai na gauna nai. Vo mai dau kaya vua. Au kerea mo ni soli mai vei au na skills, ni vakavoli vei au na skills ni veiliutaki. Primary. Koya e grant taki au na weekend, vo mai vaqoi. Dau mai tarai au koya na cava na veiliutaki, na art ni veiliutaki, vaka na nai. Io. Au vakanananu vakalevu vei ratou na marama sista. Se vuli tiko tukuni vei au. Na yabaki mai qo, ko sa na vakavuli tale va na secondary conversion. Okay. Mai tale mai Corpus Christi, mai vuli tale dua na yabaki, me vakarau ni veivakavulici va na junior secondary. Io. E qai ono na vula. Ore, dua na yabaki. Oti. Kerea sara vei au brother, kerekere ni vakavitauri e Bemana. Bemana Catholic Mission, baleta via lutu vakalada na vuli va na kalasi vitu, walu. Io, brother. Na yabaki 73, 74. Sa bau e Bemana. Vakavitauri noqu sasaga. Au via vakamacalataka tiko na sasaga. Matai ni gauna vakatauri ratou na kalasi walu. Io, warai mada ni caka tu mai vane na pasi, me vaka na nai. Ra pasi kece sara noqu kalasi walu. Dina. 73. Sa ra marau mada ga, e? Io, noqu sa, na sasaga na nai. Na sasaga. Oti, 74 mo kau brother. O kaya tiko vei brother. Ni se ma ready o Namosi, au na bau tale kei Namosi. 74 ma tekivu na Namosi junior secondary. Brother, kerekere lesu tale noqu vanua. Vakatakitaki na junior secondary. Lesu tale, o yau dua vei iratou na tekivutaka na junior secondary mai Namosi. Pioneer ni junior secondary. Pioneer. Baleta na cava na noqu saga tiko na noqu yasana. Rau kila tiko ko ra tiko vata kei au na cava e tiko vei au. Na noqu via vaka, warai ni ko vakavuniwai. Io, sa mani caka na sasaga ni vuli. Baleta dua tale na noqu sasaga tiko, me ra raici au tiko, ko ra na tiko mai na koro. Taumada ko ra na marama. Baleta na gauna kemudou na wekaqu, e levu era via vuli qai leqa tu vakailavo. Au mani vakananau vua na noqu itubutubu, baleta o koya tale na e va tu mai va na mataivalu mai Solomoni, na komado. Vua noqu itubutubu. E vakauti valu mai vola na vakasama, me vakauqeti keitou e vale. Au vakabauta ni o koya na kwana na isolisoli ni Kalou beka, e? Io. Mai talanoataka na toso, na cava mo cakava. Qai kaya vei au, kua ni dau vakarogoya na koya era kaya o koro qoi. Na koya o koro qoi na koya era na kaya tiko. Na vuli ni yalewa. Na vuli ni yalewa mo ta kila tiko. Oti na mai qoi sa vakavakawati. Koya ra mai kaya sara vei noqu itubutubu ya tagone. Mo kua na nomu saga i kua, ni oti na isa na vakavakawati. A kaya na luvequ. Kua ni rogoca tiko na vosa. Warai na, warai rogoca vakadua na vosa i. Au yalataka qo na vayaga me baleti kemudrau, baleta na vanua ko na mosi. Ia. Vale, mai junior secondary. Oti, vakatauri vua na junior secondary, tale mai vei au, kerei mo bau tale na bala junior secondary, vaveivuke. Ei, au na bau tale. Na bala junior. Au vaka tiko mai vanai, au kaya sara, au sa via saga noqu vuli. Au me saga noqu vuli vua na university, baleta me qai rawa na sa bau ma toso mai na university. Gauna keitou sa qai bau mai, sa qai tekivu tiko mai na university. Ia, au sa via bau tale baleta meu kila koya na ko qai vakavulici koro gone, sa marui me bulagi na koya au kila, sa me yaga meu vakavutaki au. Oti meu, ko tiko tale kei na mosi. Na mosi au kerea sara vua noqu itubutubu. Kerea me dau saga ra dua na lori. Dua na Land Cruiser. Baleta mo na distance learning, mo na veitauri tiko, Ko vakavuli tiko vua na university vakagala. Kemudou na wekaqu. Nei me vakavuna sara me keitou mai saga dua na lori, na ko kila beka na mate ni lori me tauri mai na mosi. Tou qai dola na gaunisala. O koya na kena inaki taudua me kauti au tiko vua na university. Ko koya beka qo rau kila tu na cava na inaki. Sa kauti au vua na galo na ganequ meu bau vua na university mo dau vakavuli vakagalo. Oti na vuli mai na mosi, tositaki vei au vanai. Ka na bai ka tarave, au sa mai kerekere, au sa mai lesi ba Suva, era ministry, Miss Vakatale. We'll send you to Suva Grammar. Au va tiko sara Suva Grammar. Suva Grammar nei, au mai saga tiko noqu vuli. Oti na dua na gauna sa bau mai na apply, au kaya vei au principal, Liku, sa soli vei iko na scholarship mo sa na bau vua na university. Au via mokoti Mister Dad sara na gauna nei, noqu levu ni marau, noqu sasaga voli mai. Sa mai ra na loma, sa vuli vua na university. Sa na nomu tatadra tu mai, e, nomu tatadra tu mai. Tatadra tu mai, sa. Noqu isa. Vuli vua na university, e rua na ka e soli vei au. Bau e New Zealand, vakavulica na ka vakavalagi. English as second language, se, you know, first degree, degree in language and education. Au sa mai kerea qo, baleta meu lesu tale mada ki na mosi, me rau tiko mada qo taro malo, because baleta meu ka vakavalagi e via nako tiko vakalada, io na bau tale meu va, na ka tiko bau tale na mosi, meu vulica qo. E me caka vei au vakarawa. Ba sara mo Miss Vakatale, sa gone minister tiko, perm secretary. Liku, sa masucu tiko na luvequ, 83. O kerei mo rawa ni bau mada va tauri vakalada mai Labasa College. Miss Vakatale, na luvequ se gone tiko qo, se gone susu. Bau sara mai vale o koya, keitou sa qai veitukunitaka tiko ni noa. Liku. Kerekere mo sa bau. O kila ni tiko na gone. Baleta na o koya mai Labasa College, o koya na qasenivuli dodonu ni vakataura na language. Vakavalagi vata na literature. O koya se leqaleqa. Me vica na vula mo vakataura tiko vanai. Io. Ka sara vei au o koya. Io na record sa tiko, it's in record. Na nomu vakaio. Ma raica o koya na gone, ma raici Maria. Au bau, ma bau kila Labasa o yau. O koya sara. Miss Vakatale. One condition. Ni kau graduate, ni kau lesu mai qoi, au kerekere, biuti au tale kei na mosi. 85. Set. Lesu mai Labasa College, ma oti na yabaki, sa, Miss Vakatale, am I done for na mosi? Sure, done for na mosi. Oh, totoka. Lesu tale. Keitou vakatautaki na mosi secondary. Au dau vei iratou. Noqu sasaga voli tiko mai ni baleta na noqu yasana. Dina sara. O tukuna tiko tamai Rokobati, o koya tale ga dau vei iratou na gone vuli na gauna nai. Ia, ia, na kisa. Ia. Sa 1985, e? Ni 1985. Ia. Isa, dua na ka au taleitaka tiko noqu isa na yalo e tiko vei koya ko nomu, o warai vakadua ni lomaleqa na mosi. Na koya kece o cakava. Vakanakonako vei iratou e vale, vei iratou lavo, e vale. Na nona nanumi koko vata kei iratou e vale. Au dua na laqo a cavuta na e tarai au sara na nona koya e vei koko. Kakua ni roga na nodra laqoa na vo ni tamata era laqoa tiko. Isa. O koya na mera volia na itubutubu era vakarogo tiko mai na bogi nikua, te noqu isa. Ia, noqu isa. Ia, toso tale tiko nomu talanoa ni o sa bau ina mosi. Ia, o vosoti au na balavu tiko, baleta au na ka ni vakauqeti koya tiko na gone era vakarogo tiko mai, kera mani vakarogo tiko mai na, ni dua na ka au na gadreva tiko e lomamu mo cakava baleta na loloma. Kalou e vakatara tiko vei koya mo cakava. Rogorogo na. E boi na mosi. Mara bau sara vale tubutubu sa ra vakavuli mai Saint John's College na luvedra. Ia mara valutu mai. Mara dua na tubutubu sa bau e vale. Taciqu, au mai kerekere, vakacava ra ni rau vakavuli tale na luvequ? Ike, na mosi, mara lutu mai Saint John's College. Asa, rawa, na mosi secondary, e dola ka me baleti keda na koi na mosi. Bau sara na principal, Father, au kerekere. E vale na itubutubu sa mara bau mai kerekere. Me mai vuli tale na luvena sa mara valutu mai vei na vei secondary ra bau ia. Baleta ni sa leqa tu na secondary na mosi. Father, daru ka via macalataki kemunu. Na mosi secondary, e dolavi ka me baleti keimami na mosi, baleta sa lutu tu na vuli na mosi. Na veiyasai Viti kece na mosi e lutu sara na vuli. O koya na via vakamacalataka vei koya. By all means, Clara, by all means. Au voleka ni mai mokoca na turaga, baleta noqu levu ni marau. Mo sa cava vei koya rai tubutubu. E levu sa qai mai cakacaka na tubu, era vavuli tale vana ko na dolavi tale na secondary. Koya na noqu isa. O koya na via vakaitautaka noqu vuli, mo raica ka me ko vaka, baleta me ra rogo tiko koya na sasaga ni vuli. Oti na noqu isa, mo oti mai, sa mo qai lesu tale mai Suva. O sa mo qai mai tiko e Suva, me lesu mai Suva, mo qai mai cakacaka e Suva. Mai tiko vaka na ministry. Oti ni au sa mai saga tale na noqu mo kwa tiko na qase vale. Vakacava nomu masters? Io, au na saga noqu masters. Ena gauna saga tiko noqu masters, io. Noqu saga noqu masters qoi, baleta na veiuqeti, na veivakauqeti vei koro mai na koro noqu isa. It's for me, e baleti au, ia me ra raica o koro mai na koro, vaka drau sa mai wilika tiko noqu thesis, e volai tiko noqu saga ko na pailate. Na noqu ivola, na ivola, ia. Vaka tale noqu tiko mai Corpus Christi, mo kwa tiko volai tu, mo kera vakarorogo tiko mai. Era bau vakalewe mai na gone namosi, era mai farmtaki vana Vakalotu, era mai groundtaki e Corpus, ia. Qori mera bau kara mai, mera pasitaka na nodra veitarogi. His foundation. Au kwa tiko vei koya na noqu saga tiko, vaka au kaya mai vana vakatekivu. E warai ni koula, e warai ni daimani. Na nako ko saga tiko noqu isa, na nako. Vata qo kilai koko tiko. Io koko. O koya na noqu isa. Ko me vanai, au tiko vale na ministry, mo ko sara via mo bau e Advanced College, mo sa mani lesi vanai. Vasoli vei au na itutu ni Head of Education mai Advanced College me tini na yabaki. Oti na nai mo, au vakacegu mai Advanced College. Noqu vakacegu na mai nai, au mai qaravi nomu isa tiko vaqo, o na gunu gone vale, na tauvimate. Varata bau tale mai vana Pacific Theological College. Au mai kerekere mo vavitauri. Au kaya, isa, au kerekere. Au se qaravi tiko na tinaqu. Ora se ma qiri mai na liuliu vane, ma kerea ma mo bau. Io, okay. Ma ratou qiri tale mai Corpus Christi. Kerekere mai part time, au kaya, marama ni dua kau taro, isa, ma leqa baleta sa biu e dua na qasenivuli. Vaka sara na noqu isa. Ora me mama na veiqaravi e vale. Baleta na noqu, au dau taleitaka mo wasea na noqu gift from the Lord, e. Au dau na kaya tiko na noqu ka dau vakauqeti au. Na ka au kila, na ka au cakava. Me vakabula na tamata, me vukea na tamata. Kevaka ra vakataurakabataka na bula ni tamata. Why not? Why not noqu isa? Me kua ni tiko na vei au. Dau vakalevu noqu veiwasei mai na Facebook. Baleta na bukebuke, baleta na vuli, au na kaya me wasea, ni se bera ni kacivi na Kalou, mo sa ma wasea na ka e tu vei au. Ko era via ciqomi, ciqomi, ko era via ciqomi. It's okay. Baleta na Kalou na kaya tiko me ta wasea na ka e soli mai vei keda. Au vaka tiko vale na vanai, 2009. A toka kerea Corpus Christi, da ko sa vakadeitaki vanai. Io. Koya na me yacova tu mai qo noqu isa, doctor. Au se veiqaravi tiko e Corpus. Me yacova mai qo, au sa mai yabaki 74 na vula qo. Au marautaka ni vula qo na noqu vula sara tiko na ni yacovi tiko na yabaki 74. Au se veiqaravi tiko. Io, au taleitaka tiko na noqu veiqaravi baleta e soli tale tiko vei au e dua na bula. Koya na noqu isa, io. Kila mo na oti tiko na noqu veiqaravi na yabaki qo. Io. Na gauna mada na qo. E dina ni sa vaka mai qo na bula. Au taleitaka na veiwasei. Veiwaseitaka na bula. Koya beka na noqu ibobo ni vuli, noqu vuli, noqu cakacaka, noqu isa. Io, qo vaka tiko na Dean of Studies, na academic, na ka ni vuli. Au marautaka vakalevu, baleta na levu tale na gauna au vuli tiko. Baleta ni au dau tarovi koya na gone na vulici ni kila ka. Ni sa vulici na kila ka, au sa mai qai vakila ni au sega ni kila e levu na ka. Io, koya na me vakamalumalumutaki koko. Ora ni kila na dua na scope ni kila ka. Koya na, ni sa mata kila ka, sa mata qai kila na me ta qai saga vakalevu me ta kila ka. Baleta na cava? E dua ga e kila na ka taucoko na Kalou. O keda, me ta tiko ga i ra. Na veika o kila, se cava, ena vakatikina ga, e tiko ga noqu isa. Io. Dina sara ga noqu isa. Au marautaka vakalevu noqu tiko, noqu vuli, noqu cakacaka tiko, niu levu tale ka au mai vuli tale tiko mai Corpus, noqu isa. Io. E taumada na ka ni vuli na cava qo, na technology e gole mai qo, noqu isa. Qo dua na bolebole levu, noqu isa. Io. Au dua na ka tiko au na bolebole vaka na noqu isa. Au dua na ka tiko na vaka toka vale, take risk, e? Baleta ni na toso noqu isa. E levu vei keda dau madua na ka vou. O e ware noqu isa. Ke cala, na cala, na toso tale, vakacara na sala dodonu. O koya na dau taura vakalevu noqu bula noqu isa. Io, vinaka vakalevu noqu isa. Bau sara na noqu ka ni vuli na masters, e? Io. Donu, donu, ke o rawa ni vosa mai na ulutaga ni masters. Io, dua tale na ka e tarai au vakalevu noqu isa. Ke daru suka tale i muri me na nomu vuli tiko me Loreto. E tarai au vakalevu na nona dau qiriti koya tiko ya ena loma ni veimacawa rua o nomu nau. Au taleitaka vakalevu. E vakacava mada na, e cava dau tara tu nomu vakasama na yalomu ni o sa wili siga tiko ni o kila ni sa voleka na macawa rua ni sa varau qiri au nau? Io, noqu isa. Dua na ka dau marautaka, au dau lomani koya, dau vakauqeti au. Baleta o koya e kauwaitaka vakalevu tiko noqu bula, noqu vuli. Io. Baleta ni keitou sa mai veiwaseitaka mai vale, o koya mo mai yaga ena mosi. Dau kaya vei au o koya na nai. O koya nomu vuli mai yaga ena mosi. O koya ne, no rogoca tiko noqu italanoa na, ni oti dua noqu vuli, na mosi. Oti dua noqu vuli, na mosi. Vaka tiko na noqu, baleta o koya na kwati na koya na nai, e tale na kwati noqu isa. Vaka au sa vaka mai, vaka rau kana siga raiva bau na wai ni mataqu. O ya noqu bula na noqu yavusa. Vaka ni vakadeitaki au tiko noqu isa. Ia. Dina sara ga. I muri kece na veika kece. Ia. Dina sara ga. Io. Ma oti noqu isa, na mai vakerekere sara vei, me kere scholarship tale, toso tale na masters. Mo na kaya tiko au, na masters qo, meu kila ka, era na vakauqeti tale i koro tale na gone mai na koro. Ni vaka era sa makua. Kevaka era pailate mai Lau, mai Kadavu, cava era pailate ka mai na mosi. E? Era vaka masters mai. Dina sara. Ina vakauqeti au ni noqu isa. Io. Io, sa vaka masters, koro qai sa mara vakamuri mai kwa. Io, tale na vaka masters, io. Kena noqu isa. Oti na noqu sa mai saga na noqu masters, vabaca na qase. Vaka sara vua, Lavo, au sa mai biuta mada na noqu sasaga, au bau va na university, au vakerekere vei iratou me sa vakawawa toka mada. Au sa mai qaravi mada na qase. Ina e dina noqu isa, mai qaravi mada na qase, me yacova ni va oti na icegu, na 1996. Oti, au bau na, au sa mai qai vasaga toka part time. Sega ni via na gauna mai Advance College. Noqu masters qai oti na 1999. Ia. Kevaka e na qo na noqu thesis qo. Noqu thesis qo. A study of a rural secondary school and its community. Na vakadinadinataki me baleta e dua na koronivuli a secondary na taudaku ni koro lelevu, vata kei na o ira na bula kina, o ira na soqosoqo tamata na community. Io. Io, au digitaka tale mo vavakakekeli tale na koro. Totoka. E, sa. Beautiful. Io, rogorogo nako sara na, e. Au taleitaka na vanua kece o bau ia, e. O bau e Nabala, o bau sara e Navala, o vavoleka sara ni vavodo ose vanai. Ia, sa veitalia mada ga me kune vodo ose, taubale mada na totoka. O bau tale, veitalia na vanua tale, Bemana. Bemana. Isa. O lesu tale Nabala. Qo o sa na yalomu, o vaka mo bau tiko ga ena mosi. Sa rogorogo nako dina. Io. Baleta ni kau ni me tiko na lewe ni vanua ko na mosi. Io. Au na kaya tiko mera kila, mera vakauqeti mai. Io. Mera ni tosaka mai na vakatagedegede ni vuli, na kila koya, na ivakarau ni bula. Io. Mera ni vakaia na bula noqu isa. O koya na noqu vu ni saga, dua na noqu vu ni saga ni, kevaka drau wili, dua sa mai wilika na noqu mama thesis, it's dedicated. E vakabiligi tiko vei koya, e tukuni tiko vei koya, o vakananau tiko na noqu itubutubu. O koya na gauna sa vakarau mate, mate na i vale vaqo, oti na kena icegu. Sa ma, o voli cavuka oti na kena icegu, sa vei koya mai ko vei au. Ira luvequ nomu vuli. Koya mai vei au koya, vakaoti mai noqu masters. Baleta na noqu tekivu mai na nona sagai au mai me kau vuli me yacova tu na siga me sa bau ia. Ia koya va na romi ni keitou tiko vakaveitacini, koya mai vei au koya vei au, ira luvequ nomu vuli. Koya na vakaoti mai noqu vuli. Oti na sa qai vakaoti mai noqu vuli sa bau koya. Vata ma oti noqu veiqaravi koya, sa qai vakacakavi qo. Kevaka e dua e vakamuria tiko na noqu thesis, e levu na koya baleta na bukebuke e tiko vaqo. O koya na wari talanoa vakalevu baleta na bula mai na koro, na cava, na cava. Io, na noqu thesis e vakakekeli tiko vanai. Na cava e rawa ni vukea na vuli ni gone, me ra torocaka na vuli ni gone. Io. E dua na koya e wari ni, e rawa ni kaukauwa, e dua na koya e vakatawataka na vuli ni gone, va na dua na Koronivuli taudaku ni o na were ni veicavuti vakalevu baleta qo me baleta na community, e? Na ladariki ni koronivuli, na lailai, na kena lada na koronivuli. Kena lada na koronivuli, kena ibalebale na kena lada na qasenivuli. Kena ibalebale na kena lada na ilavo ena kauwai ena koronivuli. Ena vatara tiko na vuli va na koronivuli vei kora na gone. Taumada na koronivuli. Na koronivuli. Vaka mada na dua e boi ya e taru cava beka, e taru biology. Oti nei, baleta ni ra wari levu na wiliwili ni gone. O koya mara ni vataru tale o koya na maths. Me rau mani vata, me taura o koya. Io. Io, o koya wari vuli ya na maths. Ina, daru ka vaka na via vakatautauvatataka na koya na, e? O koya e taura na koya na biology. Io. Baleta ni wari tauri ya, ni wari tauri ya o koya va na koronivuli nei. E vavakaleqa na nodra vuli na gone. Io. O koya na gone e via, o koya na gone e via cakava tiko e dua na ka me baleta na nona career. Io. Baleta na leqa ni lesoni mai koronivuli me vai. Ia na cava vula e vakaitavi va na koya nei. Ia taumada mai na koro. Tu mai na koro, e taura ni taura ilavo veimacawa. E? E na rawa vakacava ni bau na itubutubu vakacara koronivuli e Suva. Me ra ni vakavulia na noqu gone, me rawata na koronivuli e gadrevi tiko, me na vakacaka, me caka, me vakarau ena cakacaka ena gauna mai muri. Ia daru kaya vakaleqaleqa vakalevu. Daru kaya, era dau leqa ka na gonevuli, na koya era domona me ra taru. Baleta na nodra interest, nodra taledi. Qai warai ni tiko e koronivuli. Era ni veitauri tiko e dua na qasenivuli, warai sara ni mai mana ni dodonu me taura tiko na lesoni. Ni volaka e virai toka na nai. E dua veikoro na nai. Taka na yau ni koronivuli. Taka na taubale tiko ni gone. Kena ka vaka nei, na matanitu ma saga tiko o koya na gauna qoi me vakatautauvata na koya kece. Me koya na computer, e vola na koya na basic, e? Vola ka vaka nei. Ine ka raica rawa na leqa na nai. Na leqa ni, na yacana beka tiko vale na smallness. Baleta ni veikoronivuli ra tu vaka mai Kadavu mai Lau, era koronivuli lada. Kena ibalebale na lada kece na koya ena caka ia. Keimami sa ma lada na koronivuli, ena lada na qasenivuli, kena ibalebale na qasenivuli e marani taro e dua na lesoni e warai ni dodonu me taro. Dina. Ena lai tara na nodra bula na gone, baleta ni o ira na qasenivuli e warai ni nodra vanua ni vuli na, e? Dua na vakasama vinaka sara na, e, baleta ni na lai vakacacana tale na nodra sasaga na gone, e? Sasaga na gone. Sa. Sasaga na gone. Saka na veitokoni mai vale. Dina sara. But o tubutubu rau kana me bau vavuli. Mai oti tu ya. O kuku warai ni tokoni vakalevu na vuli. Au sa vakasaka na kena na bla, bla, bla. E warai ni koya na nai. Au taura mai vei rau noqu itubutubu. Keitou veitalanoataka e vale na vuli. Saga e vale na vuli. E wasei na vuli, e? Wasei na vuli. Na lotu na vuli. Baleta, warai ni baleta ko rana. Ko tana kemu boka, biuta va na container na cava kece, a vuli. Lesu mai, veisau vatabuka. E warai o koya na nai. O mada na gone, e? Dua na leqa tiko nai na veitokoni mai vale. Io. Tokoni mai vale. Na gone vakila tiko. Warai tokoni tiko na, warai tokoni tiko mai vale. Baleta e duatani na veitokoni mai vale, na loloma mai vale. O yau vakananuma na Kalou ni e tokoni mai vale na noqu bula, na noqu vuli. Tokoni vakalevu noqu itubutubu. Tubutubu yatagone, tubutubu marama, taumada tubutubu yatagone. E vaka na vica tale na koya e virai, noqu isa, io. O koya na noqu vakadidike e bau tale vana nai. Io. Na levu tale na koya e vavirai, dodonu me kau vawasea tale kei na mosi na noqu, na vua ni noqu vakadidike. Vua ni noqu vakadidike. Era kila o koya na cava e leqa tiko. Na cava e leqa tiko. Ko na nai. Era bau mai na gone, era bau mai vuli, bau sara mai manata na vuli, baleta na koya era na koya me ra cakava na gone. E warai tiko na lesoni era vulica. Era vakarautaki ga me ra vulica. Au via kauta lesu tale e dua tale nomu, dua na laqo o koya nai me baleti koya na gone mai Namosi. Nomu sa lai tekivutaki na 1985 na Namosi Junior Secondary School. Era qai bau tale o koya na gone ko ra bau cawaci. Ko ra valutu mai, so tale vei ko ra vuli era qai bau tale ya. Au rogo ni valu era qai bau tale ya me ra vavuli, e sa sivita toka nodra yabaki. Me na yabaki ni bula, ia ra qai vakalesui tale ya me ra vavuli tale, me tomani tale na nodra vuli. Rawa ni dua mada na nomu vakamacala ena ulutaga na e baleta niu rogo ni a laki vuli tale na vanai o tamai Vete. Masta, e? Oti qasenivuli Elena. Na gauna na e sa tolu tu na luvena, qai vadonui tale me koronivuli, me vavuli tale e koronivuli. Rawa ni dua mada nomu vakamacala na tikina na, au marautaka vakalevu ni soli tale na kena yacana beka vakavavalagi se yacana beka vakadavu. Soli beka na second chance. Second chance. Me lesu tale, me vuli tale. Io. Vaka au sa mai tukuna mai na kena, ine na noqu initiative sara na noqu isa, noqu vakirava na turaga bete. Ewa. Au kiravi Father Daly. Baleta ena koro, rau tiko e rua na veiganeni, e dua sa qai vakacegu, o tamai Enrico Duari. E vavuli mai Cawaci. Vata kei na Teresia. Rau veiganeni. Ko na tamadrau ka bau yavi au e vale. Vakerekere koya vei au. I taciqu, ra vuli tale, baleta na nona lewe ni vale na noqu nei. Io. Sa bau sa vakerekere na turaga bete, koya sara na turaga bete na nei. Bera koya na veivakamacalataka vei kemunu na koronivuli qo, na koronivuli ni yasana ko Namosi. E valu qo era na via mai vuli tale. Io, Father, education should be open, mo kaya vua na nei. Na vuli, e warai ni ra vuli ko ra na gone. Mai valagi, era vuli na tamata kece. O koya ko vuli ena veisiga nomu bula, sa vakamacala vua na turaga bete, vaka na sa warai kila tiko mai na sa vakamacala tiko vua na, o na. Via convince taki koya. Nako. Koya vei koya mera bau mai. Mera qai kila kece ratou mai Namosi, o tamai Silivia mai Namosi. Neitou momo tamai Vete. Vei tale, mera levu tale. Era qai mai qasenivuli o kora qo era mai nasi. Era mai vakaitavi levu sara. Isa, mai yaga na, da raica sa qai vaitaroga sara ya vei koko. Na nomu qasenivuli tiko mai Namosi. E valu tale so na gonevuli o nanuma ena vanua sa ra tu i qoi. Ke balebale o tamai Vete vaqasenivuli. E tolu tu na gone. Io. Ia qo sa tamai Sersio, tamai Sersio wawa vuki tu sa qai lesu mai. Io. O yau taleitaka vakalevu na noqu isa. Na noqu saga tiko mera vakauqeti na gone Namosi mera kila koya, mera vuli. Totoka. Isa na noqu vakirava na turaga bete noqu isa. Ia. Baleta ni dua na ka e tiko vua na nomu bula, o na bulataka tiko noqu isa. Ia. Dina sara ga. Baleta e valu vei keimami, keimami warai tu ni kila, e? O tamai Rokobati koya ni vavuli, nanumi koko, na nomu vaqasenivuli tiko. Qai koya tiko tamai Rokobati, isa. O yaca dou nona vaveiqaravi tiko e koronivuli. Vata kei na nodra dou bau tiko ya. O koya sa ra tabaqase, sa sivita toka beka na yabaki 17, 18, sa ra yabaki 20 vakacaca. Era vakadonui mera lesu tale mera lai vuli. Au dua na koya na au, e tarai au sara tiko na vakalevu, qai au raica ni sa ra mai cakacaka, sa ra mai nasi, koya qasenivuli. Levu tale, kila, levu ra vakarogo tiko mai qo, na bula nako, na bula nako. Na vakarogo tiko mai, vei kemuni taucoko na vuli oti mai Namosi. Dabe tiko qoi, na marama qasenivuli, au kila, valu vei kemuni, o noda nako tiko na nona qasenivuli. O nona cakacaka tiko vaqasenivuli, o Mistress Kalara Likudrau mai Namosi. Mo ni kila nako sara tiko, valu vei kemuni na gone drava. O Miss Kalara e kila nako tu na sasaga ni nona caka vuli. Nomu sa ra lai rawati kemuni tale tu na vaka ia ko tamata drava dabe tiko qoi noqu isa. Ia noqu isa, sa ma tomani tiko. E dau vaka na turaga bete, ma dau vaka. Miss Liku, take them, sa ma kila koya ni o koya. Sele, nu sele mai vei au, qo na qasenivuli ni vanua qo, niu vosa na vakadua era vakarogo, era vakarova vei au mai vei na turaga bete, na ra kora na tiko mai vei na sasa vane. O koya kina mai na sa bau mai na bunugone qo e tamata vakarogo sara. Io. Baleta ni na gauna na e sara kila, qo na bunugone ni vanua, qasenivuli tale ni matanitu. Io, kena o koya tiko. Vakacava na gauna qo e noqu isa, e? Dara koya talei me tabulataka na noda iyau vakavanua, e? Vosa vakadua na bunugone ni vanua, matanitu ni, matanivanua ni vanua. Vakacava sa rogoci tiko na nodra vosa? Iko vavosa qo e Namosi, sa rogoci tiko noqu vosa. Ena gauna nai. Sa ra kila tiko, sa kilai tiko qo, e? Vakacava sa vaka tiko na veikilai qo e noqu isa, sa ma oti. Ia. Dina sara, dina sara. Ia, noqu isa, au tabau sara vua na, o koya na, au sa vakamacalataka tiko me na cava e vakauqeti au vua na noqu tu voli qo e noqu cakacaka. Matai ni koya na vakauqeti au na bula mai vua na noqu noqu yasana, e? Ia. Na noqu rece, na cava e dodonu me caka. Na veiqaravi. Ia na cava me taka na role model, e? Role model. Na cava me ra raica tiko na gone. Mo kua ni vosa kori tiko na mo bulataka tiko na veiqaravi. Ia. Vaka e dau vola gauna bau. Vaka tiko kora gone ko vaka na, o yau e rua tiko noqu, e rua na noqu koronivuli. My hometown, Saint Peter, Santo Petero, Laucala Bay Parish. Ia. Ni rogo na sara tiko na nai. Ko na vakaliuca tiko na noqu, na vanua kau sucu mai ia. Ke ko sa mai vaka tu qo na cava, na cava, na cava. Au na wari ni mila cara na noqu yavu, se na vanua kau bau mai ia, mai noqu koro, noqu loma ni vale. Ia. Dau ka tu koro na nai. Ina dua na ka dau veiwaqiti vakalevu vei au. Baleta na noqu yasana. Na cava au rawa ni cakava. Vaka na noqu vanua, vaka na noqu matavuvale, noqu vanua, noqu koro, noqu lotu, noqu koronivuli. Warai levu na ka dau cakava, ia, au dau na ka te mo cakava na ka ni me ra vulia na gone, me ra raica. Ia, warai levu ia na ka meu vakaraitaki au noqu isa. Au na ka te me ra vulia na gone, baleta na vuli vaKarisito na nai mo wasea tiko na bula noqu isa. Bula ni veiqaravi. Ia. O koya na nai, na koya e vakauqeti au na service. Na veiqaravi noqu isa. Au na noqu bula, au dau taleitaka na veiqaravi. Na veiqaravi, na veiqaravi na yalo malumalumu. E? Veiqaravi na yalo dina. Au dau masulaka na Kalou me soli vei au na yalo malumalumu, na yalo dina. Na ka taudua, na main thing na ka, na yavu taudua ni ka eda vakauqeti au. Na service. Au tiko na vuravura oqo meu veiqaravi. Warai ni kau qaravi. Na cava au rawa ni cakava? Meu qaravi noqu matavuvale. Meu veiqaravi noqu koro. Me rawa ni ra mamarau na tamata. Na ka au dau taleitaka me qaravi, me veiqaravi me ra marau na ciqomi na noqu veiqaravi noqu isa. Kevaka au rawa ni soli vei kora na quality. E? Na ka me kau cakava. Me ra marau io kora noqu isa. Me yaco tu mai na gauna qoi. Na ka mo cakava. Me caka na kena uasivi taucoko vua na ka au rawa ni cakava, you know. Kevaka e tiko vei au na ka. Me rawa ni ra bula ia, me ra marau. Baleta dau vakasamataka na bula na vuravura qo e lekaleka. So, na cava, io. Na cava, a cava me ko mai marautaka taudua tiko o yau. Me kau wasea, me bula na tamata, me ra kila. Ko na dua na noqu tiko voli qo na noqu isa. E dua na ka au promote-taka na divine mercy. Divine mercy qo na dua na devotion, e? E raivotu na turaga, e dua na sister mai Poland. Ia na noqu promote-taka tiko noqu isa. Baleta au kaya mada na meu bula vakayalo, noqu matavuvale, vata kei kora na ra gadreva me ra bula vakayalo. E dina, e dina na misa na, ia, dua tale na tikina qoi, e rawa ni taviwaseitaki, me rawa ni vakatorocaketaka na noda bula. Ia. Au vakatabaka sara na kena ivola noqu isa. Na kena ivola na ka kece au sa vakatabaka nei. Au kaya vei iratou na turaga bete. Dou bau vua na bisopi, soli vei au na galala. Na ikalima beka ni vola au tabaka qoi. Me ra kila kece na tamata noqu isa. Me ra kila na cava au vakatetea tiko. Io, au masulaka, o yau mada na me nako noqu bula, me kau loloma noqu isa. Io. Vata kei kora sa mai wasea tiko qoi. To me that service. Ina na veiqaravi. Io. Me kalougata noqu isa, na vanua tatadrataka tu noqu bula, na vanua ni lotu tatadrataka tu me kau bau ia. E kauti au ia na ka qo noqu isa. Au via vakamacalataka, au warai ni via vakaraitaka vua na qaciqacia. Voleka ni 20 na vanua i vuravura au sa mai talevi. Au bau e Roma vakarua. Na Vatican, au misi vakavica va na Vatican, o Saint Peter's. Au bau e Poland, na vanua i Vuma na kwane noqu isa. E Medjugorje, na vanua tadra tu va noqu bula, ra raivotu ia na vakasama vakalotu Katolika. Io. Au kaya vei kora gone. Nuku ni kua ni ko millionaire, warai vei au na ilavo, ni kua na ko sa bau. God facilitates, io. Na loloma ni Kalou vei au, na noqu isa, noqu vakasama ina ni nomu sasagataka tiko na service for the Lord. Io. Na noqu, na veiqaravi tiko noqu isa, au via vakamacalataki. O yau mada, na noqu veiqaravi. Au dau veiqaravi, e vu mai va na loloma, noqu lomani na kua, na tamata. Au qai vakasamataka, o koya beka na gaunisala ena kauta vei au na Turaga. I do things because of love. Ena baleta na loloma. Io. Au dau qai raica, dau vakavatukana noqu isa. Au cakava tu na me caka tu na me rawa me sau ni taro. Au dau ri ni manati au noqu isa. Io. Au dau base na noqu veiqaravi. Au cakava me bula na tamata. Me rawa ni torocaketaka na nona bula. Me rawa ni marau o koya. Me rawa ni vakaivotavotai o koya. O koya na ivaka. Warai ko rawa ni veivakavulici, au saga tale tiko na vakayalo. Kena vakila. Iqo, au raica ni sa mai yaga vei au, me vaka na 1996, me yaco mai qo, au se taura tiko mai 25 na yabaki noqu qaravi. Na 25th anniversary na yabaki qo, soli vata kei Suva. Dina. Kena toso tiko mai na Divine Mercy. Io, o yau noqu tatadra tu, e vakauti au e vuravura noqu isa na Turaga ni loloma. Divine Mercy. Io. Inai, o yau vakasamataka kina na nomu saga tiko mo qaravi na tamata, baleta na loloma me ra bula. Either vakayalo, vakavuravura. Ina na veika dau vakauqeti au na noqu isa meu, na noqu bula na gauna qo. Na veiqaravi noqu isa. Au mamarau. Au marau. Au marau meu dau veiqaravi. Io. Sa dina sa vaka mai na yabaki ni bula qo. Io. Dara koya soli tiko vei au na bula na taleitaka na veiqaravi noqu isa. Na nomu kaya tiko mai Nai ni ko sa yabaki 74, e? Io. Ena gauna qo, ia, o bulabula vinaka tu, o mamarau tu ga, o se cakacaka voli ga, o qarava tu na ka o marautaki, o cakacakataki, o taleitaki mai na lomamu. E a dua na koya Nai, e le valu vei koya ra vakarogo tiko mai qo na nodra vakanakonakotaka. Na vanua e titobu ia na ka o na kwate, raica qo, e valu vei koya ra o taba vata qo, e noqu isa. O kila e valu vei koya ra, o rawa ni ra vakataki koya na kena bulabula vinaka. Vata kei na nomu se veiqaravi tu ga noqu isa. Ia, dua qo noqu taro me baleta na vanua o sa vaqasenivuli ia, e? O bau i Vanua Levu, o bau na Colo kei Ba, o mai caka qasenivuli e Suva, e Suva Grammar, kei na nomu veidutaitaka vata kei na nomu veiqaravi e Namosi mai na 74 ni yabaki nomuni bula. Mai na veivanua o bau ia qo, e bau dua na vanua o bau ia o dredre mo lumuleace ena vuku ni nomu veiqaravi, se na veika o laki sotava i koronivuli, toro mada vei iratou mai Vanua Levu. Vakacava mada na nomu vaveiqaravi e Labasa kei na Bala? Io. E warai sara ni dua na vanua me vaka me mo lomani taumada, e, mo vaka mo via tiko ia se cava, e? Io. Baleta vei au na noqu cakacaka na service, e? E na veiqaravi noqu isa. Io, na veiqaravi. Io. Au raica kevaka meu, kevaka meu dede beka vaka na dua na vanua, e? Baleta ni oti na vaka na dua na vanua, na brother, kerekere mo vaka me dua na ka e leqa mai vaka na dua na qasenivuli vaka na Nai, io. O na vanua taudua e vaka e tarai au noqu bau mai Advance College. Baleta yabaki 10 e vaka na noqu isa. Io. Yabaki 10 vaka Nai, au vaveiliutaki vaka na education, na koya ni vuli. Io. Au dau liutaka, au dau organise-taka na teaching practice. Io, vaka me, au dau organise-taka kora, 45 se 50 na qasenivuli, me dau lesi kora na veikoronivuli. Io. Na education, e dositaka tiko e levu na ka mai na Advance College. Io. Au vakavulici sara mai vakalevu, e levu na ka baleta na veiliutaki noqu isa. Na ka kece, io. E biuti au vua na Kalou. Vakarautaki au me kau bau tale Corpus Christi. Noqu raica tiko na gauna qoi. But Corpus Christi qoi na noqu tiko mai noqu isa. Au qaravi tiko na koya ni vuli. Io. Noqu va tiko mai Advance College. E vakavuki au vakalevu, e teutaki au mai veiqaravi e Corpus Christi. Ora beka mai Advance College. Ena mai berabera beka na noqu vakasaga na ko saga i Corpus Christi. Io. Na Kalou e cakacaka vaka na Kalou e kila ka mai vei keda noqu isa. Levu na ka vaka na e mai Advance, but levu na ka dau veitaratara na ministry ni vuli na ka kece vaka na. E vadolavi na noqu vakasama, dolavi na noqu bula. It exposes me. E dolavi au. Vaka noqu bau tu qo ena bose, vaka na bose levu ni Divine Mercy vuravura. E, tava tu, ta veitaratara tu vei vata kora na kora vakaitavi vakalotu ena tabana e colo vaka na. O yau. O kila e, o kaya vei kora gone, you are just one of them. Noqu tu qo. E, ke keirau sota ka na cardinal ke cava, e, I accept. O koya e dau ni veiqaravi. O koya e dau ni veiqaravi, o koya e dau ni veiqaravi. Io, sele vaka na respect. Dodonu me soli vua, io. Au na dau ni veiqaravi, dau ni veiqaravi. A cava na vuravaka ka na veiwasei na cava. Na dau ka vei koro gone. Mo kua ni vakarorogo na ka vaka nei. No, o kilai koya na ni o koya, you can do it. O koya rawa ni cakava, na ka o rawa ni cakava. Kua ni voro. Io, cakava na yalo malumalumu, na yalo malua. Know your place. Ko vosa vua na turaga, ke o vua na vica na ka o rawa ni cakava. Io, dua noqu talanoa lekaleka noqu isa. Sa tiko mai Advance College. Io. Ra bau sara ko na noqu turaga na Vunivalu. Bau ya dua na koya ra via raici au ka na Vunivalu. Oti ya ma bau sara na dua na turaga ma koya sara. Miss Liku, o ira na turaga na Tui Namosi era via raici kemuni. Isa. Vata keitou mai na bukabuka, o ira ni keitou vakataka na Vunivalu, o ira ni bau ya na Vunivalu vaka na ni liu, kemuni na vakarorogo tiko mai. Gauna tubu tiko kina sa tukuna na Vunivalu na Tui Namosi sa lako mai, keimami lai vuni na veikau, keimami lai vuni na veikau, baleta koya vaka ni memu kalou. Keimami lai vuni ya me sa tukuna sa rogo na lali, sa qiri, sa pasi na Vunivalu. Keimami sa qai rairai tale mai gaunisala, vaka tiko keimami. Io. Sa lako sara ni o yau. A ra tu i nodra lori, ra dabe toka na lori. Au sa tamani ira sara, au dabe na vico. Sa vakabuma sara, au sa tamani ira. Siga ya sa ra tukuna o ira na ka ra via tukuna. Io, bau ni gone. Io, kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasana. O yau na dau, na yacaqu tiko na bau ni gone. Keitou na matanivanua mai Namosi, na marama. O ira na Vunivalu dau kacivi keitou, noqu bui. Bui. Baleta keitou matanivanua. Io. Na noqu bui. Oti ya sa siga levu sa lako sara mai dua na turaga ni Ra. I Miss Liku. Na gone ra tukuna vei au. Dua na turaga lako mai. O Miss Liku, ko qai dabe na vico. Ko qai vosa tiko na turaga, ko vakaobogo. Sa ni, ma sa mani as. Qori na neitou turaga. Na Vunivalu. E? Iko na, a cava o cakava? Keitou vakarokoroko ya. Keitou na dabe na vico. Keitou na vakaobogo, keitou tamana, keitou dabe tiko na vico. Me sa tu neitou turaga. Sa qai lako tale o koya, sa lai tu, qai lesu tale o koya, sa qai vakawasei vei koro gone. Koya na cakacaka Miss Liku, sa qai kaya na gone. O koya mada ga e, o koya mada ga e, cava, head of school, koya e lecturer. Lecturer, se vuniwai, se cava, ni sa gole mai noqu turaga na Tui Namosi, au sa na dabe na vico. Sa vakamacalataka o koya. Ia, ia. Koya na, meu vakarorogo tiko mai na veiyasana, dou kora na vakamacala lekaleka baleta na neitou turaga, baleta keitou na neitou veimaliwai. Vinaka vakalevu, ia. Toso sara sa vakalaki tiko ni oti qo e noqu isa. Ia. Ka tiko mai ni sa marauti na veipasaki e noqu isa. Donu, donu sara tiko ga, ia. Kila ni sa voleka tiko qo na otioti ni nodaru taro, na nomu ivakadre. Nomu ivakadre vei kora na itabagone. Sa lelevu sara vakanakonako tiko mai qo. E valu noqu isa, e valu koya ra qasenivuli, o Miss Oli Volau. Olivia Volau, e vica ra vakabula tiko mai qo vei koko, ra tukuna, isa, Miss Liku, era vakabula tiko ya, wilika mai vica na yaca Lavo. Era vakanakonako tiko ya, ia qoi, sa na kena gauna qo, a vica na yaca qo mo wilika vei koko. Miss Oli Volau, bula vinaka noqu marama. Isa, au kila ni lelevu qo era kilai koko noqu isa. Ni sa dua na gauna balavu nomu veiqaravi tu vaka qasenivuli. Na Fiji College of Advanced Education, o sa tiko qo mai Corpus Christi, kena levu tale na itavi o qarava tu. Io, mada ga dua na ka na noqu taleitaka, nomu talanoataka, nomu vaqasenivuli ena Namosi Junior Secondary School ena gauna nai, e. Qo sa qai Namosi Secondary School. Au taleitaka vakalevu noqu isa niu raica na nomu tatadra, na yalo ni nomu, na kwate mo yaga tale na nomu vanua. Au taleitaka tale na niu raici Namosi sa levu na kena gone, era sa cakacaka, era sa yaga ena noda vanua i Viti, era sa tu e valagi. Keimami sa marautaka sara ga vakalevu ena nomu liga ni veiqaravi noqu isa. Era, e mai kalougata o Namosi, e mai kalougata tale ga o Viti. Au kila, gusi keimami kece tiko. Neimami vakanakonako ena vuku ni nomu mai dabe, mai love vata kei keimami na vakabau nikua. Me daru mai veilagoyaki na nomu mai talanoataka e valu na italanoa. Au rawa ni kua noqu isa, e valu vei keimami keimami rawa ni kila. O tamai Rokobati mada na e koya vei au, e valu na ka e koya tiko yaca. Au rai mada na ni kila. Koya na i, au vakanakonakotaka na Kalou na nona maroroya me balavu na nomu bula. Ni ka nomu, ko nomu koya tiko ni yabaki 74. Au kila ni na toso tale na nomu yabaki, baleta na yalomu, na nomu yalo nakua, nomu loloma, kei na nomu yalo ni veiqaravi, e tara na yalo ni vanua taucoko. Lelevu ra vakarorogo tiko mai qoi, me baleta nomu ivakadre. Au kila vei kora na itabagone, vakauasivi tale ga vei kora na marama tina. Na ulutaga na au nanuma mo laqu ai, e baleta ni valu vei kora na marama noqu isa. Vaka na ka o koya, ni levu vei kora na marama sa ra vakawatina. Au sa matua na i vale, sa va na luvequ, sa rauta na vuli, sa makua. Na cava noqu isa o rawa ni kua vei kora na marama qoi? E valu era vakarorogo sara tiko ga mai na gauna qoi. Na noqu isa. Io. Io, ena warai ni qasenivuli taucoko na marama, kei nasi taucoko na marama. Noqu ivakasala, na koya na au se ma qaravi tiko na gauna qoi, ke o radini ni vale, se cava na o cakava, ia, vakavosa sara ke o se via vavuli. Ke o se via vavuli, ke rawa ni rawa mai vale me qaravi nomu vuli, toso e nomu vuli. Io. Noqu ivakasala, na vikoya e ta cakava, e lada tailevu, e ta qaravi ena yalo dina, ena yalo ni loloma. Solia taucoko nomu loloma. Baleta, ia na vakavuna tiko nomu marau, nomu warai ni nene, nomu warai ni vucesa, baleta ni o taleitaka tiko na ka o cakava tiko. Ia. Ne, noqu ivakasala na. Cakava ena yalo dina, cakava ena yalo loloma. Na balavu ka na nomu qaravi, oti nai, na koya mo qai, na vikoya na bau mai, na ka vou, ciqomi. Kua ni biuti vakatikitiki. Ni dua na veisau e bau mai, raici, ciqomi, vakasamataki. Na cava o rawa ni cakava. Ni vakavalagi beka. Take risk. Baleta kevaka e tauri ni taura dua na ka vaka na, e tena tikotiko na. Ciqomi na koya e bau mai, e? Ciqomi na koya e bau mai, tovolea mo cakacaka ia. Baleta valu vei keda sa ma dau kaya, warai au na vakacakava qo, era na vakaiotaki au kora qo. Baleta ka ma kau cala kora na vakaiotaki au na madua. Kua ni cakava vaka na nai, baleta na Kalou e vakatara tiko mai, soli tiko mai vei iko na cava beka na chance, e? Mo rawa ni cakava na ka vaka na nai. Io. Baleta na gauna cava tale o rawa ni cakava, baleta na gauna sa bau tiko. Me tu na kemu vakananumi. Me tu na nomu bula, baleta na koya na Turaga. O koya na koya tamau, o koya me ta mai veiqaravi. Ena taura me veiqaravi taucoko me vakataki au. E vakataki kemunu, doctor. E duidui na koya e soli vei keda na Turaga na taledi. Ia. O keda na koya na gauna oqo me ta vakaraica na taledi cava e soli vei keda na Kalou. Na ta vakayagataki, ta bulataki, ta cakacakataki, na qai vua na taledi nei. Levu na koya, levu na gauna dau kaya, au vavia koya dina, au vavia koya dina. Orait, na noqu ivakasala vei kemunu na vakarorogo tiko mai, kemunu na tabagone, kemunu kece. Na ka sa mo qaravi tiko na gauna oqo, cakava na kena talei taucoko, vaka na nomu lomanaka taucoko, vaka na nomu loloma. Ia ena soli vei iko na vakacegu. Oti nai, ko vakararavitaka vua na Turaga. Ni sa oti nai, sa ma cakava na nomu igu, sa ma loloma, sa ma cakava na nomu itavi vua na loloma, sa ma soli vua na Turaga. Cava tale qai qara? Tale qai qara. Ina na vu ni vakacegu vei au noqu isa. Baleta ni tavara tautauvata, e duidui na isolisoli ni Kalou. Koya beka na noqu isa, sa mai cava toka noqu vakasala ga nikua. Au vakanakonako vakalevu kei ira rogo tiko mai kora na noqu turaga. Vinaka saka vakalevu na soli tiko ni gauna qoi. Au vakanakonako vei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai. Taumada vakanakonako vei na noqu isa. Ko na wari cavuta na yacana, na koya na noqu isa. Na vuniwai, vuniwai levu. E, vinaka noqu isa. Na vugaqu, na nona lewe ni vale. Na vakalevu vei rau na taciqu, na luvedrau. E, vakanakonako vakalevu vei kemudou na turaga veiluveni. Na kena tauyavutaki mai na vatavata qo me ta rawa ni veisakia, me rawa ni veivakauqeti, ke rawa ni rawata, o tale na nodra bula, vinaka sara vakalevu. Otioti na, vakanakonako vua na Kalou levu, na vakatara tiko na siga nikua noqu isa, me tou mai veisakia, tou veiwasei. Au kerea ke mani taucala noqu vosa vaka nikua, kerea mo vosatia. Ia, au vakanakonako sara vakalevu. Vinaka vakalevu noqu isa. Isa, mudo, mudo, mudo. Isa, vinaka, vinaka vakalevu noqu isa, dua na ka nodra vakanakonako mai na lewe ni vatavata qo, nodra vakarogo tiko mai, nodra vakanakonako. Gusui kora tiko ya ena gauna nikua, ena nomu sole tu mai na nomu gauna. Au kila nikua ni siga osooso vei koko, ni levu tu na itavi vaqaravi, ia, keitou vakanakonako na veitamani na nomu vakaiotaka na neitou veisureti, mo gole mai, mo mai talanoa. Au kila i noqu isa qo e warai ni matai kei na otioti nomu bau mai. Keirau nanuma tiko kevaka dua tale na gauna mai muri, o na kwate mo na bau tale mai, tiko tale e valu tale na italanoa, o na kwate mo mai wasa, dola tu na matanikatuba noqu isa mo bau mai, mo mai laqua, mo wasa, e valu na kila ka kei na vuku vakavanua e tu vei koko. Au marautaka tale ga vakalevu na nomu wasea mai na nomu itutu vakavanua, e valu era taro tiko mai, isa, na cava beka e kua tiko o marama qasenivuli na bui ni gone. Au marautaka sara ga se bera noqu via taro ya, o sa vakamacalataka o koya baleta na nomu itutu vakamatanivanua vua na turaga na Vunivalu na Tui Namosi. Au kila ni rau na vakarorogo tiko mai na marama ra dui ni vanua, vata tale na ia o Lavo Levu, au kila ni rau na vakarorogo tiko mai Veivatuloa, na vanua cava ga rau vakarorogo tiko mai ia, keimami sa vakanuinuinaka tu ya vei kemudrau vakaveiwatini ena toso naka na nomudrau veiqaravi. Au kila tale ga ni drau na rogo tiko mai na veilaqaki vakabau nikua na nona mai love toka na marama qasenivuli o Mrs Kalara Likudrau, ena nona mai wasea tiko na nona italanoa rogorogo nako, ena nona vakalesuya tale tiko na vakanakonako vua na Kalou. O rai tale ga ni lumuleca o koya na nodrau tatadra kei na nodrau veitokoni o rau na nodrau itubutubu e vale. Dua dina na kwana eda vulia na nona toso e dua na gone, dua na cauravou, dua na gone yalewa, e lesu tale ena veitokoni mai na loma ni vale. Koya na au mai cavuta tiko ga dua na vosa ni vakanakonako noqu isa, vakanakonako tiko vei kemudou kecekece mai Vatuwaqa, me kalougata tiko na nomudou itavi na vo ni vula sa tu qo e matada. Manako, manako saka vakalevu. Vinaka vakalevu noqu isa, kei sa malama tu ya vei kemudou kece vakalevu noqu isa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Vinaka noqu isa. Vinaka, vinaka, noqu isa, vakalevu. Vinaka, moce mada, vinaka, moce noqu isa. Love you all. Vinaka noqu isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Isa. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au nuitaka ni o ni taleitaka na italanoa totoka mai na koro totoka o Waivaka. Kevaka o ni gade cake i Namosi, sa toso tiko na basi, sa rawa ni o vodo mai na bus stand ni Suva, 6 ga na dola 50 na sede. 4 na kaloko na yakavi sa dau biubiu na basi, ena voleka na kelekele ni basi ni Lami. Sa na vodo cake na basi, gutuwa sara vakadua, na matai sara ga ni koro e Namosi, Waivaka. Na otioti ni koro, na Raiyawa. O rau sara ga na koro nikua, rau matataka na veitalanoa nikua. Vuniwai Joeli Varo, kei marama qasenivuli, Kalara Likuseniua Drau. Vinaka vakalevu sara na vakasema tiko mai, da na sema tale tiko na siga ni mataka, ena rua tale na noda vulagi, rau na gole tiko mai rua na marama, marama qasenivuli, kei dua na marama vuniwai. Sa biu tiko yani na kena itukutuku ena mona livaliva, ni qai sema mai baleta qo na vula kei na bukebuke, na vula i Balolo Lailai. Au nuitaka warai mai na bukebuke na Balolo. Ia, na Balolo tu ga ni vakanananu eda na mai wasea tu na ivatavata qoi. Vinaka noqu isa. Kevaka na Balolo, kevaka na Balolo gole sara i Kadavu, se o gole beka i Vanua Levu. Ia. Ia, me kana Balolo na vuga, noqu isa. Vinaka noqu isa. Vinaka, moce mada, moce Rosemary. Ia, vinaka. Moce, moce karua, moce.